Pungkasan. Nah, untuk Rebbhu pungkasan, jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan andi' anggheppan lagghu' nèka hari sial. Tetep lako nga' biyasana. Tetep lako seperti biasa. Mon dhingèn Al Habib Abdul Qadir, abana ghuru dhân kaulâ Al Habib Taufik, anèka biyasana setiap Rebbhu pungkasan ngèbâ embi' èbelli, amasa' bâdâ neng umbulan, umbulan bilân. Tadâ', ta' ramè nga' mangkèn. Masa' è kassa, maca rotib, maca wirid, maca maulid, bâdâ neng umbulan nèka kaambi masa'. Justru keluar. Enten ta' ngèrèm. Dhâddhi lagghu' nèka, jhâ' sampè' andi' anggheppan, napa? Oh, bahwa Sofar anèka bhâkal bânnya'a bencana-bencana, enten. Karena sadhâjâ nèka dina bhâghus dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetep alako, tetep aktivitas, kèng tetep napa nyamana amènta kasalameddhân dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èhindarraghi dâri segala musibah, èhindarraghi dâri bala. Amin, Allahumma amin. Jhâ' dântè' Rebbhu pungkasan buru mènta, "Ya Allah, salamettaghi dâri bala, mangkèn toron bala." Laèn Rebbhu pungkasan ta' mènta, dâ' ta? Ya dâteng bala mon sampèyan ta' mènta salamet dâri bala. Ya. Al-bala ya'ummus salih wat talih. Bala nèka dâteng ta' dântè' orèng bhâghus, ta' dântè' orèng jhubâ'. Mola karè kadhung dâteng bala, hatta masjid, hatta musholla, hatta madrasah, rosak kabbhi. Nah, mumpung dâteng toronna bala, sorè tetep bâdâ dhâggi' pembacaan hadrah untuk nolak bala. Allahumma ya kafiyal bala, ikfinal bala qabla nuzulihi minas sama. Ya Allah, jhâ' patoronnaghi bala dâri langngè' sabellum èpatoron sareng ajunan dâri langngè'. Allahumma ya kafiyal bala, wahai zat yang memegang bala, jhâ' sampè' patoron bala nèka dâri langngè', Ghustè. Allahumma ya kafiyal bala, ikfinal bala qabla nuzulihi minas sama.